Membru Forsa Armada na'in 11 tuir formasaun kona-ba konflitu liga ho violasaun seksuál, esplorasaun no abuzu seksuál, no ohin halo ona enserramentu. Serimónia enserramentu ne'e realiza iha baze Unidade Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato Metinaro, kuarta-feira, loron 13 fulan Novembru tinan ne'e. Koronél Dai Leba reprezenta Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL ne'e hateten, membru F-FDTL sira sei bá kumpre misaun pás ONU nian, entaun presiza aprende hodi aplika tuir bainhira halo misaun pás ONU nian. Nia mós husu ba militár sira-ne'e tenke sai militár apoiu pás nian, hodi foti nasaun Timor-Leste, no labele komete iha asaun abuzu seksuál. Atu aprende i pratika ba iha Sudanu Sul ne'ebá, hanesan daudaun instrutór sira hanorin, ba to'o iha ne'ebá karik saida mak ita-boot sira halo iha ne'ebá. Direitus umanus ne'e iha buat barak mak iha laran. Ita sai observadór militár ba iha nasaun ida, liuliu ita foti ita-nia nasaun. Para labele monu hanesan ohin ita-nia maluk sira mai iha parte arte moris nian aprezenta ne'ebá violasaun seksuál. Ida-ne'e mak iha fatin ne'ebé sempre iha. Liuliu ita Timor-Leste ne'ebé mak agora uluk primeiru ita bá iha Líbanu, agora fila fali ita bá Sudanu Sul, até agora ita la rona informasaun ne'ebé mak agora daudaun ita halo aprezentasaun iha oin ne'ebá. Antes violasaun seksuál, ita nunka rona informasaun iha katak Timor-Leste komete erru ida hanesan ne'e, ita nunka rona. Ida-ne'e mak atu prepara ita-boot sira atu bá iha ida-ne'ebá. Forsa ne'ebé agora sai profisionál, atu hatudu ita-nia profisionál, hatudu ita-nia matenek, para atu labele akontese iha nasaun ne'ebé maka ita atu bá, hanesan daudaun Sudanu Sul. Ita-nia diretór bá iha ne'ebá durante tinan ida, agora fila fali mai nia asume diretór ne'e. Ne'e maka agora hanorin, prepara para ita-boot sira atu la'o. Ne'e kuartu kursu. No militár na'in 11 ne'e tuir formasaun durante semana rua nia laran, iha baze Unidade Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato Metinaro, ne'ebé ohin loron halo enserramentu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.